Umkha khajani takukte bukuksong ang noni loge tongnai salbrumno di kemolsom roni bagoi koktoma tei joto luku roni bagoi no koktoma amo belai abo beral wngwi thangkha belai uanama singsa tamo hinkhe o swikango ba miyadeng khamma bo exact angbo aswk saimanliya tamo hinkhe bini social media ro nukmani ba belai ang nugui kirikha uanakha tei omono nugui joto tiprasa tong kosong lukurok tabok fainai bwskang talni January kwbangma park rogo nini Nirmahal, Tajmahal, Rajbari nini kwbangma thai Tripura ni baire rogo je sudu o Tripura no chimingya o Tripura ni phataro bo je picnic khlai tongnai nini Dumbur Coconut Island Dumbur rogo tei nini kwbangma nini room kajaknai nini Nirmahal ayam hai thairogo kaham khe hojak khe tei kisa khlaiui room rok kana nango mane boot rok mane speed boot tongo tei kwbangma chokjaknai omo hai rok aswk o barlu teimani abo bwchaiya o je room sonai rok je malik rok nophang rok aborok bo tei kisa borok kom khe teinani nango je miaporo nukmani social media o abo joto ni channel no viral wngmani nugjak tongo room philjak mani abo belai kirikha ang nugui abo fainai bwskang talni January bisi kwtal hwnwi kwbangma no picnic khainani bagui bisa waisa omo tongthok jathok hwnwi jotono thanglaihnai norok thangphano jotono hojak wnglai di room kalai phano tamo hinkhe cherai rok no twiwi room rok kaka khe abo belai bwskango tamo wngnai belai kirma sengsa abo 2025 bisi phainaikha tak 2024 bwswk ni Tripura o landslide ongoi watui nokbar phaiui bahai khe khoti wngbaikha tak 2025 bisi o belai bom hai wngnai chini thinang bwskango bam wngnai watui jorao bom hai wngnai tei masing jorao bom hai wngnai teibo saimanya abo jotono hojak wnglainai paithago ang video ronai ani kisa video clip tongo abono ang norok nukphano hatobo ani channel bo ang rwna muchungo tei omo ani personal ang as a noni bagui kaisa kok kwchangma muchungo abo norok joto thaiono norok picnic thangphano room rok kalai phano o balut taka di tei tamo hinkhe bahai khe philjakha abo to saimanliya borok ayang khe lila khlaimani je kanai rok passenger rok aboni baide philjakha na chaloknai de mane philjagui thangkha chalokna rwngya abo de philjagui thangkha na je kanai rok passenger rok borok de lilagai ayang waisa kwbangma ayang picnic khainai rok ba nungjak tongbainai nungyago tongbaio nungjak bo tongbaio hinkhe kana rwngbaia omhai kisa ayang waisa lila khangkhe no twi hapnai hinkhe twi hapkhang khe belai hilikha hinkhe no habui thangnai philjagui thango omhai bo wngwi mano mat tabok cherai rok aswk tatlamai di room kafru tamo hinkhe safety ni bagui o je Dumbur Island o Coconut Island o ta omhai mane je room kanai ang mane tak jora nugya khaisi mane jacket ta boot jacket mane room kafru jacket kwrwi o jacket kwrwini bagui no kwlwng baikha na twi rok mang nongbaikha na bohok torwi belai chalkha o kwchar mane main kwchar wngkha khe twi thaikhamo teibo nuglak teibo siyang khamo besi chalya wngwi si banchi o jacket tongo nango jacket safety tongkhang khe joto room chaloknai room bo thongnai rok nokhang rok oro passenger ni bagui je kanai rok ni bagui jodi safety tongkhang khe passenger rok ni thani o jodi jacket tongkhang khe omhai wngla khamung ta mane dakti no borok banchinani safe tong ta hinkhe jara room kanai rok jacket kwrwi wngkha khe haino takalai di jacket kwrwi wngkhe to bising habui thangnai mane cherai rok tongkhang khe bising habui thangmung ta twi kwlwng thangmung bisingo hinkhe okra rok wngwi si tei kisa mane safety wnglaikha mung banchilaisio hinkhe okra rok to 5 minute ba 10 minute swlai borok haino rioui tongmano hinkhe cherai rok kwrwngwi si miyaporo thaiya wngkhamung je room philjak ta hinkhe jekunu thangkha khe room kalaikha khe jacket sara takalai di jacket belai kwrwi wngkhe risk tongo hinkhe omo ani koimung tamo ani kok kwchar ni mung bwskango bisi phai tongo kwtal
bisi hinai bisi ketal hinai jotono picnic thangnai hingke yang nirmohol logo yang kwbangma je mane tui ni thaio je berai khiri thangnai rok room kanai rok eksa hojak naidi haino chaurok nanglaioi selfie rok nalaioi bathroom laio oro room chikon sarogo haino oma hingke takalai di kisan nini bagui bo safety wansukoi kalaijadi hingke broni je yaphor je room piljanai rok broni kwbangma documents nangmani broni money bag rok rang rok tei broni pass o kwbangma wngkha driving license rok tei nini ATM card rok tei mobile rok to kwri khano sinai khano nosto wngkha mono wansukoi haino tali lagai di angke kalai di mane room ta kalai di ta thangnai di ang umuk kasomani ya je room saloknai je room salogoi je mane nukhung saloknai boroni bagai ang mane hanya samani ya hingke jehetu rong sipiljai thangkaba abo to driver ni dosh kwrwi driver ni dosh wngkha abo to saimaliya nugyaba tui je hapkha je kanai rok borok lilagoi de tui hapjagoi pakokjagoi yang lilagoi de tui hapkha philjaka abo to saimaliya nugyaba hingke amo nani koimungta bwskang bwsi phai tongo kaham khe tongnai.